Chirò Chirò Oh, è già Chirò Chirò Arriba Stasera o papà Eh? Ogni una casa da sei Ma, ma, ma Tu sei peggio Ma, non c'è una grande gamba da qua La crede, è situata Chirò A presto Chirò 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 Eddice Chirò Oh Chirò Chirò Oh L'acqua, l'acqua è la mia Strunz, l'acqua è da catà Chirò Chirò Chirò